Eh, mano lai? Ka rumah santa. Ah, yo lah, elok-elok se lah. Yo. Nggak ada penting. Tapi biaso jahek tu. Lagi lah yo tolong. Lagi tambah ni boleh kan. Ya. Apo lah? Ado barasiah rumah. Apo? Tu lah manolong tadi kan, tu ucapan terima kasih bagi hamba. Bagi tu, wah, ikhlas nolong tadi, mah. Eh, ndak baa dah. Ko tambah labiah-labiah gitu. Ayolah, makasih lah. Makasih banyak, ah. Iya, ko encik mano, ya? Ndak panjang. Oh, ndak baliak ya, dah? Alun, mungkin saminggu lai lah. Yolah, pai lah. Ayo, makasih lah. Yo. Banyak lah. Nah, dulu untuk makan, Pak. Ya. Buah, buah, sek ah. Apo cara lah? Buah, yo, ko panen di rumah kini tu ah, awak agiah je lah saketek. Oh, yolah, makasih lah. Yolah. Oi, aduh, aduh, seru rezeki ya. Yo, pulang yo. Ayo, ayo, ayo. Makasih yo. Yo. Semua musim bajak bunyi. Ini ndak ado telokong, ado jo. Bagi. Coba telokong ini korang. Dah. Manga tu? Eh, ko mangkik kain apo doh? Ko ado pas teh ah. Eh, ndak ado, ado, ado dah. Eh, ndak baa doh. Iko ko tadi di pasa lai murah. Eh, ndak usah lah. Eh, ndak baa doh. Ndak lah. Berang laki, ambil, ambil lah. Berang laki si Bogok ko jaleh. Ndak, ndak baa doh, ambil lah. Eh, ndak usah lah. Eh, laki awak lah banyak ko, ko mah. Eh. Ndak, ndak baa doh ka. Jaleh, jangan. Ndak baa doh, ambil lah. Jaleh, ndak usah lah. Ndak, ambil lah. Ikhlas. Eh, ko apo lah cara pakai-pakai ko, ah? Yo, untuak pakai-pakai ajo, nambah-nambah nampak ah, udah ko ndak ado basarawa, nampak do kan, nak ganti-ganti. Iyo, nak ganti sarung tadi, ya? Iyo. Eh, lah, tak usah lah. Eh, ambiak lah. Ndak baa. Ndak baa. Ndak baa doh. Agak lu ah, berang laki Bogok kan. Ndak baa. Eh, lah, kasih lah, yo. Yo, ko mangkik kain ko, ka ditolong ko? Iyo, ndak usah lah, ndak usah lah, iyo lah. Yo, nah, ko. Iyo, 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 bisa tolong. Yo lah. Yo, makasih ko, ah. Yo. Kan ndak baa. Ndak baa doh. Aduh, aduh, apo, apo, yo, makasih, ah. Yo. Dah. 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 Ko laki bakirim tadi, bakirim nasi. Nasi apo ko? Si itu nyo kirim. Eh. Di sia nitip nasi tadi? Ndak ado nitip nasi doh. Sia ndak ado. Serius? Apo ko? Nasi nyo. Si Bogok kamari mantan iko. Iyo. Iyo, Kak. Ko ha, inyo mantan tadi. Ndak ado nitip nasi nyo doh. Apo dek nyo sampai ka siko? Apo yang Uda lakukan salamo den di Padang Panjang, ah? Capek jawek. Patang ni manolong inyo yang barapo hari lewat, jadi 3 hari yang lewat. Manolong inyo? Iyo, inyo maliang dek urang. Tu Uda tolong. Inyo dimaliang dek urang? Iyo. Tu, tu. Tu Uda tolong nyo. Tu alai. Tu hari berikutnyo, nyantannyo, ah, nyantan tu yo. Antan samba, antan samba nyo hari tu. Keceknyo cuma ucapan, ah, terima kasih sajo telah manolongnyo, keceknyo. Nah, tu alai. Yang kaduo, nyantannyo buah je, ai. Tu ucapan alai, ucapan cinta. Tidak, ah. Yang kaampek, nyantan sarawa nyantannyo. Oh, santi, ah. Inyo. Yang kalimo, ko nyantannyo. Makan salah surang. Den ka pi ka jawi lai. Kini Uda jan di satu-satu harato den, den ka jawi. Jawi den surang, dibalian di induak den surang. Kini, pai lah urusan si Bogok tu lai. Tunggu, tunggu. Oke lah, ah. Ayo, tampek si Bogok dia. Dak, tu manganga udah si Bogok tu. Iyo, ndak, den ka capek rumpik, ko jawi den, apolah ka pulang. Pulang lah. Den pulang, pulang lah. Iyo, den surang, den pandai surang. Tangan den masih badogok. Iyo, nak dikoja den dek Uda ni, ndak ado utak laki. Pantiang den. Hi, jauah siapo dah ni bukak. Eh, bagadepek deh sepatu ko deh. Nah, Billy. Billy. Pai lu makan ka ladang tu lah. Ama kan jadi. Eh, apo dek bongi ka den? Lamo den di Padang Panjang, bongi ka den. Mandi di ka dibongi ya. Kecek cewek, eh. Lamo pai ya, ha? Ah, tingga siko lah, nyampe rumpuik, tapi malala-lala lah, nak. Lala-lala. Bongi urang ka awak. Eh, malam pulang. Malam cuy, cuy, cuy. Saba lu, Jawi. Saba lu, Jawi. Eh, maruang deh. Mano saketek Jawi lah. Buang, buang. gawi dari tadi tu mah. Cek lah sudah rupi siko lu, baliak ka tibo iko. Mano kok lah. Eh, ka mano lah jawi tadi? Apo kok baroncai somak? Eh, eh. Billy! Billy! Eh, ka mano lah Billy ko? Billy! Ado nampak jawi awak, Tek? Ya. Mano lah poi jawi? Oh. Hai. Eh? Ah, kama carano ko? Biliak gambar. Biliak gambar, Bang. Andeh, kiro masuak tu. Ah, lu sudah, Bi, lu sudah, Bang. Eh, kok ka sudah, kok sampai selesai mah. Oh, kok selesai. Eh, santai, Pak. Rancak lu udah. Mungkin sekitar tahun baru ko, 1 Januari mah. Oh. Ah, santai, Pak. Iyo. Pak, duduk, Pak. Iyo, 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 iyo. Cak lu jambatan kini dak dah? Yo. Godang-godang apo lah dah? Lu limbun lah, sama. Ah, iyo lah, ya. Babungo dah mah awak lu dah. Iyo, babungo dah. Ko nan di ladang tolong. Ah, kok awak coliak tu nan apo lah, nan bonsai-bonsai? Bonsai-bonsai kah? Nampak, eh? Eh, pucuak apo, ha? Kok lah patah-patah, eh? Idak. Lah ado kutu deh, ha. Jawi sia ado dah? Entah. Oi. Oi. Bukan. Cek. Dak cek deh, jawi umua cek tu dak, eh. Dak ado lah, eh. Ye, jawi siapo lah, kayak sudah marondak, potang mati lah nyo di ladang awak, awak lah nan ka konai. Oi. Mek, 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 mek. Mati, eh? Idak, idak. Lah, udah biliak salah dah, marit udah, lo jawi dah. Lah. Jawi siapo kah? Pak. Nampak jawi dah? Onde, ni ndak di kandang. Indak, tadi dia mapun di situ mangalaluan, ah. Ah, mako jawi tu pawikan. Oh, lai di pawik tadi nah, deh, entahlah. Apo dah cari dalam sawah tanah? Udah, encek, encek, encek dia. Korek lah. Lanjut jawi lu, Pak. Yo, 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 yo. Kalau jawi ko santa dah. Yo, cecek. Eh, idak lah togak dah nyo di etan, jawi ko sado lah kanyo padek nah. Pakai nak. Shh. Shh. Balah ka baruah tanah. Shh. Eh, itu mua. Balah, baruah, balah. Kan, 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 kan. Eh, pantiang ni kau. Kak. Itu jawi den apo nak kau lokak-lokak jawi den? Yo, adik kau, kau nan malokak jawi kau di sinan. Mano den lokak? Jawi apo kalian, wah? Apo den dek kau? Jawi den nan dilokak-lokak lah. Adik kau. Adik kau. Eh, baduo kalian ni lah. Yo, nan di kau kalian ah. Eh, pantai tinggal tampah. Susah. Eh, ilah. Makasih deh. Iyo. Rupuik. Ha? Jawi den ilang nyo lokai. Nyo lokai jawi den tadi. Duo jawi. pakai. Baduo jo laki pakai. Ayo, batonang lah kalian lu, batonang kalian lu, joleng-joleng kalian lu, elok ah, salasai lah. Batonang-tonang, iko dah tadi. Ayo, awas lah iko lah. Kau dah mancari-cari kau campak iko lah. Pasti ado campak sabik den. Iyo, den tapi ko den lo sabik gitu beko. Apo masalah, apo masalah? Ha, ndak pai lah duduak. Duduak ka janjang tu carito lah ka den lo. Banyak salah den kini. Kalau obe-obe, apo kan kini cakap lah. Duduak lah lu, duduak lah kau lu, apo masalah? Ha, duduak lah lu. Ha, duduak lah siko lu, apo masalah? Carito. Kau duduak lah, duduak lah kau lu. Hah? Banyak salah den kini. Apo, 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 apo? Yo, di apo kau hubungi sayo kau ka den? Iyo, awak bakawan batigo. Yo, apo, apo masalah, masalah apo kini carito lah. Yo, biaso kau ndak ado mambongi ka den deh. Bako kok kono lai sahari den jo sabik teh. Den nanyo ka kalian. Aha, apo, apo, apo deh? Samanjak den di Padang Panjang, apo nampak laki den? Laki kau? Ah, indak ado nampak den. Apo-apo den nak. Iyo, lai rajin mambarasiah rumah, nampak ka jawi, den nampak ka nyosa ge nampak den tantang den, eh. Jadi, baa apo carito? Apo carito? Apo masalah? Borek nah masalah bontuak mah. Baduo-duonyo si Bogok. Pancing baduo-duo. Si Bogok? Nyo anta nasi di pulang, nyo anta nasi ka rumah. Nasi apo? Si bungkuih nah. Nyo anta ka laki. Yo, nyo nak tahu den ado deh. Ah, kecek uda den nak terlalu poi si Bogok di lai. Ko nasi uda ko langsuang se nyo poi untuak urang nak tahu itu comel den kan. Apo kok modiko ko kecek den kok iyo mang bakirim nasi uda den ndak mungkin nyo takuik deh kan. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu. Den tanyo ko uda den, uda den ko jujur kecek ndak ado apo-apo. Iyo pernah uda den manolong. Ado kalian donga-donga nyo dapek kemalingan. Oh, iyo, iyo. Onong kono maliang di baruah jalan ni kan? Iyo, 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 ka pai ka pasa ko, Bang. Ah, iyo, tu, tu, tu. Oh, laki kau namo nolong. Iyo. Ah, tu, acok nyo maanta-anta nasi ka rumah den. Maanta nak sarowa antah apo, nak obe buah antah apo lah nyo anta ka mano obe. Eh, kok model itu bona, den? Lai nak sabagai juo nyo. Aduh, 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 lai kini ke. Ndak obe den deh. Potang tu bongi ka laki den, minjam pitih laki den ndak dapek, iko ndak dapek. Itu ngapo nak kau pituruik jo si Bogok? Den lah kalau lolai, ancak si Bogok deh kalau lolai jo sabik deh. Kau, ah, kau jauah baru barari lah model. Den lolai kau tu, kau apo-apo jawi den, den ndak ado itu roto den nyo. Yo, den ndak obe dek den neh, kan ndak jadi jawi an. Eh, turuik se si Bogok ni, beko nyo lah ambiak-ambiak lo laki kau den, apo dek ko lah 5 bulan den nyo tingga dek laki den, ndak lomak, ndak balaki di den, cuy, cubo lah. Ko nakuik-nakuik den lah. Den mangeceknyo, den maraso lah barapo bulan lah, 5 bulan labiah den nyo tingga laki ndak ado den dapek koba kini den tiok malam den makan ati dek ko pa. Ancak lah, den nak pai malolainyo, tapi alasan den yang topik untuak pai malolainyo tu apo? Awak kanyo sajo sakalinyo manggato laki kau. Kalau manuruik kau, nak kau nan balaki, kau, urang maanta nasi nyo ndak tahu kalau den ado di rumah deh. Nyo ndak tahu ge den baliak dari Padang Panjang tu dah. Kalau manuruik den tu yo ado-ado lah kini, nah. Cakap apo deh kan. Aso den iyo, dak mungkin ka idak. Salamo ko mah kasa-kasa ni laki awak ni. Iyo, dek kau. Kalau laki den jo siapo deh? Eh, ko elok laki kau, beko. Ih, mudah-mudahan iko kini pelakor banyak deh, tuan olah nan kayo. Deh, deh, yo bonci bona jo pelakor deh, bonci deh, copek lah. Kau tunggu bona lah. Jangan, idak, idak, kau main tukok bona ka den toru. Idak, dak ado deh, buat itu deh. Idak, kau. Den meh. Nah, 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 nah. Itu deh, ancak awak pituri si Bogok ni, awak tanyo bona jo lele. Sabik tu tadi mano campak? Awak nyo lolai, sabik tu den lolai, eh. Tadi sabik ko den Kau bawa sapu di kau, apo nak kau bawa? Ado bawa pangkuak, ado lombi ni. Apo nak bisa, cepat lah, cepat lah, cepat lah, cepat lah. Ini pelakon. Eh, kau dak mangecek tu kau ka den tadi, nak salah saya pangkuak den. Kau. Pangkuak itu harus dimusnahkan di siko mah, kalian. Sabik tadi mano kau latak? Sabik ko, aku dulu ada goseng, goseng. Sabik tadi. Lakor deh. Cik baduo jo boruaknyo nah, apolah. Tunggu, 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 tunggu. Eh, kau. Karuang ni ku campak lah. Karuang nak. Apolah, apolah, apolah. Eh, dah. Lah, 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 lah. Eh, coklat. Yuda, bangkit coklat, ari lah sonjo, Yuda. Kau ngelawan Tenci lu, ah. Jul! Jul! Oh, Jul! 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 Ah, apo buang, ah? Bini ni kau cari lah dia, bini ang. Apa? Mano? Tak ka mano kau lah? Hah? Iyo, iyo, capek lah, rumah siapo nah? Samo lah, ah. Capek, ah. Ha, tu lah. Tu paja nak maambiak-ambiak laki urang. Weh, si kau lakon. Dasar kau yo. Manga kalian ko? Manga, manga kecek kau, manga, manga kecek kau. Manga kecek kau, manga kecek kau. Weh, dasar pelakon kau, ya. Tunggu lu, tunggu lu. Tunggu, tunggu lu, tunggu lu, yang padusi siko. Awas aku, ah. Iko lu sampai ni, yo. Ha. Ah, jadi, jadi. Ya. Ya. Jadi, jadi, jadi. Ya, pocah, iko. Iko, ah. Eh, pocah. Kaki kau, pocah. Kau siko. Weh. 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 Andai kau. Weh, dak nio, dak nio dia laki kau tu deh, rancak lah laki dia dah. Aneh, aneh, aneh. Aneh, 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 aneh lu. Kau kecek-kecek, kena miskin lagi, katuju je nak kau. Weh, rancak laki dia berdua, eh. Rancak laki dia, laki dia kayo. Ayo, bulan. Alan, Alan. Dak nio deh, nak salero deh, no. Jangan mangecek je. Yo, jalan lah, jalan lah, jalan lah. Nyo mangecek je lah. Tunggu aja, jalan, dia panjalo jalan lah. Jalan lah. Dak ado, dak ado, dak ado. Uda ndak ado manga-manga di inyo, Uda cuma manolong inyo se patangnyo. Inyo se mantantang nasib Uda lai. Ah, ada, ada, ada. Ada minta tarimo kasih, kan ditolong. Sakali lah, tu dah, tu, cak-cak nan. Mantap, Bu. Dia, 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 dia. Jadi dia lagi, nak, kau nak tagih dek kau dah. Eh, dia nak kurang panjang, dia gitu. Olah. Dia, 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 dia panjang lo. Kalau jalan tadi tu. Ah. Inyo cuma minta nasi sajo, inyo minta maaf kecek itu. Minta buah, minta niko, minta niko. Minta tarimo kasihnyo, dek ambil. Sakali lah cukuik tu mah. Ih, mujur den agiah mah. Ko dak tagiah dek ko. Bisa magiah, dak paralu kau magiah. Ih, ko dak tagiah dek ko lagi, ko dak. Lah, lah, lah. Kan jadi, kan jadi. Minta maaf kan kau? Mangalo den minta maaf. Kok lah, kok Alah, alah, alah. Ado dah mah, ado dah. Kau kan lah jaleh, kan lah jaleh tu. Kan lah jaleh masalah nama. Nak ado yang Dak ado manga-manga inyo tu. Dak ado dah, cuma inyo tu nyo. Dak ado dah. Katuju kau jinyo. Dak ado katuju dek. Kau jujur sajo lah kau. Kau iyo kecek. Rancak lai laki den lai. Dak katuju dek. Kau rancak laki kau manga laki urang kau kuagiah nasi, kau antaan nasi, kau antaan. Kau utas tek dari siko utak kau dah. Piti, piti den, piti, piti den. Kan lah bajalan tu manga je lai. Minta maaf lah kau. Manga den minta maaf. Manga tu. Kau minta maaf lah. Manga den minta maaf, den ndak salah doh. Yo, gara-gara kau, urang ko lah bacokak barumah tanggo gara-gara kau. Inyo tu yang cemburuan nyo. Bagarek kau. Eh, lah, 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 ayo, apa, apa, apa lah kau, bia apa lah kau. Lah, lanjut, kini anjol lah, ka kawin ni. Kan lah jaleh kan? Ndak ado jaleh lah. Kan ndak ado manga-manga. Nampak urang lain mantan nasi, bah, berdua. Yo kan awak-awak sini kan ndak ado. Awak, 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 udah katuju nantang nasi. Ndak ado doh. Rancak den sabulan satahun-tahun udah Padang Panjang, baliak-baliak dengan hari. Yo kau bisuak ko kau cari nang bagus, eh. Ai, abih uncong. Ndak ado den katuju doh lah yo, eh. Kalian pailah kalian lah. Ah, kami lo nak kau usir-usir. Iko wilayah den ko mah. Ayo, nak, ayo, nak, ayo. Yalah, salah, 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 salah. Ding kadang kalian Pak Jorong. Pak Jorong, Pak Jorong. Pak Jorong, salah, salah. Ayo, nak. Jauhi awak dah. Apo dek bongi ka den? Dek lah lamo den tingga di Padang Panjang den, ha? Awak ni lah lojang, apolah, apolah cari makan ka situ lah. Hoi. Ih, ya Allah. Cari makan situ lah, ha? Oi, ka situ, ha. Ni ramai. Action. Sini. Sini. Sini makan ka ladang tu lah. Amah ka jadi rumpuik, dek.